Sagudayan nga ti surat ni Reggie. Dear Cassie. Umuna man ti amin kat idanon ko tinabara kablaw ko kada kay amin nga agserserbi dita Nemar's Studio. Nga kanayon nga mangliwliwa kada kami. Babayan kadigiti live streaming program yo nang rona kadigiti panagibasa yo panang tedbiyot biyag kadigiti na dumaduma nga pakasaritaan iti biyag. Radyo payla idi ti pagdengdenggak kadagiti na dumaduma drama. Ngayon ti panaglabas ti panawen gapo ta bisi-bisin da tao gapo iti trabaho awanen ti kundaway ngagdengay iti radyo. Kalimbaglaeng ngayon ta dati Facebook at dati kasto nga programa iti Facebook oray no sa dinno ti ayan ko makanggegak kadagiti drama nga kaililiw ko launay. Kaya di nadalapos ko dati nga fan page yo kasi yung kastaw na itiragsak ko. Kita awanan tiliway ko nga mga buya kadagiti live streaming yo. Kung saan ko man na mabuya iti live streaming, iti ka po nga agman maneho ak ngamin, biyahero ak. Taday tati pagsapulak. Kaya dito no, aginana kami kadagiti pahinentek. I-replay ko ton dagiti programa yo kay ni Dadim. Ket pud no launay nga ado dagiti mapidot mi nga adal nga may maaramat mi met iti inaldaw nga biag mi. Ket jak pulos impagarop nga may saakmet kadagiti agsurat nang runa kadagiti nga problem of the day. Angem kapilitan kasinyong ngamin ket kayat ko launay tagkid daw iti pamalakad yo. Ilingid daklatan itinagan nga Reggie. Saan ko latan nga ilan na ti address ko kasin. Ngamin ket maselan da iti nga pakasaritaan. Nakahit ko meta protektaran ti privacy ti pamilya. Saan mi nga napakadaan ken ni Trina nga kayan ayat ko. Ti panagasawa mi panweno panagsimpa mi nga nasapa. Ngamin ket nailawan kami, nakalipat kami, ket nagsikog isuna. Idinto nga di kami pa nakaturpos iti kolehiyo ng agpadpada. Ngemawanan tinaramidan mi no di ket sinangom iti responsibilidad akas naganak, kadi agbalin nga anak minto. Nagsardeng kami ng agpadpada iti panagadal mi, ket nagden na kami ken ni Trina. Naigasatak mat kidi nakastrek iti napinda sa trabaho kasi nyong high school ak pala idi nasursuro ko niti agmaneho, agmekaniko. Tanatawid ko kaday di amak tilaing nang agkutingting iti makina iti lugan. Nga idi agangay nasursuro ko ti agmaneho kadagiti dadakkel lugan kas kuma iti truck. Bueno dagiti forward basta dadakil alugan digiti pang biyahe. Gadgabutan na pintas met isapul ko na ipaay ko met tiya kasapulan dagiti aginak. No pay suportado nakmet ni nanang kastameten dagiti inauna nga kakabsat ko. Kaya di naadaan kami isang kabasit nga urnong ken adan na ipasngaynan ni Trina ti munang anak mi nagkalaysa kami. Ngayon di adan duwa nga anak mi dito yan nga marik nami tirigat ti biyag aglalo ket ni saan mo't nga kanayon nga napintas ti sapul ko sa nagrigat gayam naggastos gayam ti maadaan iti anak ket di maysa pelaeng may kabailan mi pelaeng ngayon di adan duwa di jayan nga marik nami tirigaten sakit saan mo't nga makasapol ti saan mo nga makatrabaho ni nanang ko ket kinid daw na nga numabalin ke agaywan latan kadi tumulong latan nga agaywan kadagiti apu ko na gabuta marigatan kami kasin yung
napanunot ti asawak nga ni Trina ti makigasang gasat iti balasyo taaw nga ididamo ket jak kayat kuma. Angem ni nanang ti mesa nga nang kumbinsir kanya nangalukoy ti riknak tapno palubusak ti asawak nga agabrod. Ay ket palubusa maanak ko no isumot ti pagsayaatan ti pamilyayo. Ket mariknayo mo't ako nam ti rigat na itan nga duat anak yon. Ket saan mo't nga kanayon nga napintas ti sapul mo. Tasada ka mo't sa kamalakumita no adda mangayab ken ka nga mangimaneho iti lugan da. Wanang tibang panunutik laing na nang babasit pa digiti anak ko. Wanang kabailan ka numit ni nanang nga awirin digiti anak da, Reggie. Ket no adagasat ko di abroad, palpalubos ni Apo. Di, uray man manukan ton nga agbiyahen. Uray sumapol kan sa bali ng pagsapula mo nga asidig ka laing dito nga saan ka nga umadadayo. Nga ti saan nga dati sigod nga ti agpukaw kay ti manunga aldaw sa kanto sumangpet. Ay ket denggam ngamin ti asawam asi ka Reggie. Ado dagiti umasenso ti biyag na nga nakapag-abroad. Ngem day takas ta adda kay la ditoy. Oh. Wala na ngem saan mo't nga amin nga agabroad ket agbalaygi. Wan angem saan ngamin nga day tatipan panunutam. Day tamat ti bagbagaking kuana nanang. Api ngamin nga negatibo agad ti panunutin na. Ketuan asupay Di ko mapanunutin lakay. Ket ti pagsayaatan ti pamilyata. Ti pagsayaatan dagiti anak ta. Ket itata nasapa pay. Itata napigsaak pay. Itata mabasid na pay. Inakon makigasang gasat. Tano makaurnong tanton. Uri agawid nakton ta. Mangipatakdar tanto na bukod ta nga negosyo. Sigurado ka katin? Trina, bakit? No, day talaeng ti wagas nga maiyaon ta ti biyag tayo ti rigat lakay ket aramidin ta agsakripisyo ta. Alan wun ko namon Reggie Baraw. Para matla kadagiti apukok daytoy. Alawen. Angem agan anad kanu kadjay agyaman naklakay. Alakit na sayaat mo't tanakaamiris ka matlaeng Reggie Baraw. Madanaga nag-idikasin yung kaslasugal ngamin detay. Dagiti mapan agtrabaho iti balasyo taaw ket kasla makisinugal laeng. Nga di mo amo no agbalay giwno saan. Nga di mo amo no makapatangka iti naranggas wenno nasayat nga amo. Nga di mo amo no agtali na ito nga naurnos ti pamilya wenno isuntot pakadadaelan na. Ngem kasti ko na ti asawak nasken nga agsakripisyo kami para iti masakbayan dagiti anak mi. Kasta nga rod tinapasamak kasinyo. Nga iti addan iti balasyo taaw ti asawak umuna nga sumagmamano a bulan mayat mo't pelaeng. Makapawit mo't binulan kada kami para kadigiti kasapulan di kita ubing kang runaan na. Irapin ko latama ti agbiyahe ta kabailan mo't ninanang pailaeng nga aywanan dagiti duwa nga anak mi. Ngemi di agangay madlaw kon nga manmanon nga umawag ti asawak. Nga ididamo ket kanayon ta video call mi. Ngem to tumawagan di na kayat nga iyon ti video nan. Baga na nga pambar na perdi ka no ti camera na. Masayangan ka no nga gumatang wenno patarimaan. Imbes ka no igatang nadbaro cellphone na, ipawid na lakano kada amin. Angem no agsarsarita kami iti asawak. Uri no jak makita angem iti timek na ket madlaw ko nga naliday. Apin nga kasta titimek mo.
Ha? Anya ko mati, anya ko mati nadlaw may titimek ko. Lakay. Panating ka kadi. Ha? Ay, saan met? Kasla timik mo ti kalkalpas nga nagsangit wenno ada panating na. Siya? Agsangit? Wan. Agsangsangit ka kadi pelaan nga puta mailiw ka kada kami. Ay, kwa. Saan met unang kitin Ang, umawa ka tumanin, no adagon daway ko. Busy-busy kami nita. Ipawid ko to deti sweldo, indon sumarunong agsweldo Pasensya kan no saan ako na yung makawawag ka na kayo. Mamimiss kayo launa Oh, kitagsangit ka matin. Gagangay lang na mamiss kayo. Sige, agsakripisyo tayo. Maburbur tiyanak idi kasin yung nuan niya nga talaga ti kasasaad ti asawa. Kasta ka di nga talaga, dagiti agdadamo nga kabrod. Kasta ka di nga talaga, dagiti mailili uwino mahumhumsik iti balasiw taaw. Aging nga naglabas pa iti sumagmamano a bulan. Adayo pa'y nga aglipas ti kontrata na nga duatawin. Angim nakla atak iti baga na nga. Kahit kung ti agawin lang ko. Trina? Apay? Anya ka ti mapaspasamak king kadita? Marigatan ka kaditi trabahom? Rangranggasan na ka kaditi kita amom? Dangdangranda ka kadi? Jakin bagarot nga kasi ti karigat na ti abroad. Dahil tamot niminti ko naking kaidi. Narigat ka di trabahom dita. Kakaasi ka kadi, may maysam ka di. Sobra ka di ti nadagsin ka di ulit ti trabahom dita. Kaya't kundi agawin, Reggie. Diyak mo no mabalin. Agdamag ka kadigiti agency, dita embassy. Damagim no kasano. Kahit ure siya, kahit kung matgagawid kan, bakit? Not marigatan ka man dita. Agawid kan nga agawid. Diyak mo na niya narabinig. Diyak mo na makawid ako. Diyak mo na narabinig. Anya. Batid kiram ti paginakim mo, bakit? Mang panunutak ti mabalin kong asid gan nga pagpatulungan ta. Saan man nanang? Saan nga kasi ni amumat ni Trina? Saan mo't nga dati nareklamo iti trabaho isuna? Ay na anak ko, gagangailaan ti agdadamo iti abroad dayta. Amangan mo't numadagsanan la iti trabaho, gaputaksang kapanunot na kayo. Ibagam ngamin ang saan na kayo nga pampanunutan. Tad-adda nga mabandog isuna sadyay no pampanunutin na kayo, no madandanagan para kada kayo. Ang timik na nanangkat kasla. Rangranggasan ka dit amo na. Saan naman nga ibaga nanang? No damagit kat saan naman asong batan. Amangan mat no saan nga rangranggasan dagiti amo na. Saan mat siguro nga dangran dagiti amo na. Unang api nga kasi sila, hindi pa nagsangit na. Kasta nga talaga dagiti agabrod anak ko. Ang dagiti daduma, wano kaaduan na. Saan dan nga ipakita pa iti panagsangit da. Talaga nga narigat. Tibiyag ti adda di abroad. Ang siguro ti asawam, saan na nga mailingad king katiliday na, ti panagsangit na. Uray asinot pagdamdamagam nga nag-abroad, iti umuna nga tawenda. Talaga nga mapanunod dati agawid, gapot iliw da it pamilyada. Kasta ka din nanang, wain, baam taawagak to iso na takasaritak to. Taibagakin ko na nga anusan na trabaho sa jay. Kung nagdakkel ti ginastos nga pag-abroad na. Sakit agaw-awid, awan pa'y di pa'y nalpas ti kontrata na.
Madanaganak lang para iti asawak nanang. Ay na ay no talaga nga ay panpanunutan na mati pamilyayaw. Akit anusan na adda ijayan. No maanusan di ka aduan. Akit dinala ko mamaanusan ay. Bakakit no agsadot-sadot nga may isungang ungtan dagay ti amo da. Saan mo't nga sadot ti asawak nanang? Anya nga saan? At damod basit ar-arte nando na duma. Baka kat di na kahit ti agdalos iti kasilya o ti banyo kubeta. Di naman ibaga no anya nga talagat parikot na. Gagangay la dayta. Masursuro nanto lata anak ko. Bye-bye amlata. Kasaritam to ibagam nga di na kayo pampanunutin unay. Nakasaritak tumay. Nasaan na nga pampanunutin dayta nga panagawid na, di na pa nalalpas di kontrata na. Anya nanang. Anya tinagsaritaan nyo kini Trina. Kinasarita ko na binagbagaak. Ipapilit na kit din ti agawin. Akit damagag no apay, di na matsungbatan. Kat damagag no dangdangran ti amonas. Agsangit mat. Baka mat kami nagpaypayso nga dangdangran ti asawa na nanang. Akapay dinala ko mamaibagan. Maburbur sa anak ka talaga nanang. Ay di ka unag pampanunod anak ko. Kasti ko na dagati dadu mga nakapadasan nga nag-abroad. Kasta nga talaga. Gagangay laan iti daamo na nga nag-abroad. Sapay ko mata. Agpaisuti ko na yun nanang. Sapay ko tailiw na laeng ti panagsangit-sangit na. Saan ko mga agpaiso, nadangdangran ti amo na. Kaskas di kasinyong ngano agsarita kami ti asawak, bayat iti panaglabas, dagay di al-aldaw, lawas, bulan, naliday lata ti asawa. Ano man ay nagsangit, ket no saludsudek no apeng agsangit manen. Agpambarton nga da trabaho na, yaw-awan na. Apeng nga di na masungbatan. Baga na iliw na lang. Saan naman kit di imbagbagan nga agawitin kasi nyo. Narigat nga talaga nga makaawid no di na pinalpas kontrata na. Awan siguro iti nadagsen nga rason tapno i-break na ti kontrak na. Dahil tamo ti bagbagan ni nanang. Ang imi di agawid ti asawa kasi nyong kalpasan ti kontrata na. Naklaat kami idi te biglang ibaga na nga. Tsak kayatin ti agsubli. Ha? Anya? Saan ako nagsubli di abroad? Anya? Nagtanga ka mo ta babaeng. Ha? Nanang. Sa akin kumagsaot kasta. Anya ko mangarti iawag mo ti kasta. Naka-abroad lang nga rodain. Nakalpas na kontrata nan. Isardeng nan kastan. Idintong awa mo pa'y tinaur-urnong nyo. Trina. Apay nga nga di mo kayatin nagsubli. Saan kamit kidi nga pilitin nagsubli? Ngayon ibagam kumandi, rason no apay. Diyak kayatin ti mayadayo ka na kayo. Ay, punyeta. Nagrabaw nga rason. Nanang, bayandakam ko malatang agsarita nga agasawa. Ay, nakit. Baka mayat kalatan nga agpurgodan, nga duduwa atawan. Arig na kabaybayad yu laing day di inutang niyaw. Nga nausar na. Manupay laing mati. Ay, Diyos ko, aya. Nanang, pang-asim. Da kami pala tagsalita nga agasawa. Makamu kayo. Pang-asim ko, ma. Di na, pilitin nga agsubli pa, Reggie. Kabailanin, ti mayadayo ka na kayo. No, isito kayat mo. Sige. Saan ka nga pilitin nga agsublin? No, talagang di mong kaya.
Magyaman na. Magyaman na, Reggie. Oh, apay nga naliday ka pa'y laeng. Nakaawid ka lang aro din, bakit? Ken, nagwen akon. Saan ka ngagsubliti abroad? Aman na, lakay. Amok nga may iliw ka launay kada kami. Iso nga din kinabailan, ti maya dayo. Sana bale. Bumawi ta. Bumawi ta iti duatawin nga. Panagin na dayo ta. At bumawi kan tumit kadigit ubing. Mamimis na kalaunayin. Nabayag nga panawin nga di da ka nakita ta. Di da ka mo't maka-video call. Sige. Bumawi akto kadakwada. Talaga ka jacket, maya dayo kadakwadan. Pampanunutik pala ida no at idiada kay Jabras. Kas laglos duya ko, Reggie. Maawatan ka. Siguro pampanunutim nga ubing babasit pa di kita anak ta. Nagkabaylan nga mapuka ko ita. Alas to na nga rutin. Stunan. Di kanto may adayo katakwada. Kata kami. Kanyak. Amok nga dapat sabali nga kailiw mo. Iso siguro nga nakamangmangit kay didakat abroad, bakit? Anya? Anya tiket mo sawin? Amok nagsangsangit kay di. Di nakmagkan. Di nakmarakop. Ala. Paisot ko na kala. Wen, Reggie. Mailiwak king ka. Ni, apeng orot nagsangit ka. Amom, di mula mo tirik na kinidagin jay. Iya abroad. Ngayon ililiwik, ti arakop kinagik mo. Isang arod nga bumawi ta. Itatatagun dawaitan. Oh, kitni, nasurog do atawin nga. Awan ti napasamak kadatan. Kat ita, sulitin tan. Ipatpatig ka unay-unay, bakit? Ipatpatig kami tunay-unay, lakay. Saan ka nga ron nga sangit? Madlaw ko kasin yung tirugso ti asawak. Talagang nga kailiw na nga agkandag bibig ko. Nakarugurugso. Kaya kasla mawaw nga maladaga. Ti panangkunot na ti dilak. Tunggali sa rek ko itingiwat na. Reggie, lakay. Talaga nga mailiw ka kanya nga. Permi, mailiwak lang unay king ka. Nga isuna pa yen, tinangikat ti pagananay ko. Kalbasan na nga may katipagananay ko. Inagkanan, tinadumadu mga paset ti bagi. Mas daawak iti asawak. Kastigayam ti agapot abroad ti asawa na. Kunak itinakim ko. Kasta unay ti iliw nan. Kasta unay mo ti panangkunot nan. Edi duwa nga balatong ti barukong ko. Reggie.
Oh, oh, bakit? Oh, mas dawakin ka. Palubusan na klaing. Bumawi ta kung saan ka di. Iso nga bumawi akin ka. Bumawi ta. Bumawi ta iti may sakin may sa. Uray la, di makkel dagiti matagkasin yung edita inamalanan ti kinalalaki ket ditoy nga kasla ubing nga mabisin wenno makapangpanganan iti lollipop niyari ko ti asawa kaday di nga gundaway na yun kas ti gayam ti makaasawat OFW ano agawid kas taon ti rugsuna ala aramiden met ket ti asawa kidi sakbe nga nag-abroad ang imnak sa bali ita sa bali ti rugsuna ni ultimo dagiti duwa nga bala ti paltog ko ket pakisaksak mo na Trina bakit saan nga agsasao ti asawa kasin yung kaslaak la kumati iyarig ko iti lugan nga perdi nga isun ti manggamgamulo nga mangtartarimaan saan nga agununi mas daawak latan idi ta inikat nan ti pagananay na iti sangwanak nga agar arubos ti luwana wenno tumtumurem ti luwana nga pasaray agarubos idi kuanta tinugawan na kon. Tinugawan na ko ting bakit. Uwin, ala, nairanta nga talaga dito paraking ka. Kasta tiki na gentleman ko. Tumakder dito. Tapnulain nga pagtugawan bakit. Nga uray no agsasauak saan nga sumungbat ti asawa no diket impamaysanan ti aramiden na nga idi nakatugawen kanya ket rinugyan nan tinagkabaliw. Ket permi nga maganganasan naklaunay. Reggie, alakay. Reggie. Bakit? Bakit? Kasta unay ti rugsuma. Reggie. Reggie! Reggie! Trina! Ininod nga nagsubli ti ganay-gay ti asawa kalpasan nga nagawid dito Pilipinas kalpasan ti panag-abroad na iti duatawen kasinyo ket gapo saan nga nagsubli ti asawa iti abroad nagsubli akbet iti trabaho nga kas biyahero nga iti dayt nga trabaho masansan nga agpukawak iti 2 wenno 3 aldaw sa anak nga agawid iti 2 wenno 3 arabii nga waawagak latan ti asawak kuno saan ni nanang kumusta kita nga iti dayta nga panagpukaw ko wenno kaawan ko iti pagtaengan mi adagayamen dagiti mapaspasamak nga jak ammo nga saan nga maidandanon kanyak. Ngay madamat la nakaibaga kanyak nga adda sa bali nga mapaspasamak iti balay mi bayat ti kaawan ko. Ay adda ka magayam parang Reggie. Ay buwan parang Oscar umay gumatang dito'y istoryo sa kagawid. Ay,
Di ka pa nakaawid. Di amok no nakaawid kan. Saan pa eh? May kar gumatang ti... Amumlata na. Kung may sa bilog laeng. Kung may sa kahanga sigarilyo. Apay. Ada ka ti problema, taginom ka. Parang Reggie. Ha? Awan. Awan ti problema. Apay, dagiti ka dilaeng ada problema na ti uminom iti arak. Pagpapigsa laeng pare. Amumeten. Manual daw manuarabiing awanak. Panglong playing la ako nada. Ha? Ay, do ti kasta. Awan ti problema kini Trina nga asawam. Anya ko mati problema mi pare. Kasangsangpet ko laeng. Jak pa di manon iti balay mi. Ay, kasta saan mo pa nga nadamag? Ti anya pare. Ay jak amo no pudno no saan angim adda ngamin digiti mangmangeg kuno kwa diti sangot ti tersenak diti sangot ti sari-sari store ka nga babakay digiti marites. Ha? Kaya ada ibis istoryaen da nga maipapan iti asawam ken ni nanang mo. Ha? Anya ko man ti istoryaen da nga maipapan ken ni nanang ken ni Trina. Pareng Oscar. Ay kwa. Ay di mo ibagbaga ka siya ti naggapuan na nangagkula ka dagiti marites dito yung lugar tayaw. Anya ka di dayta pare. Agad ti bagbagada. Sipod ka no simbang pet abroad deta asawam timbang sit ka now. Imatangan da ka no na dadagtayan ta arubayan niyo. Istorya pa di ka karubayo nga makangkangag. Nga kastaunay ka na kinabastos ta asawam kininanang mau. Hanya? Iso ka no pa iti babaunin na ngaglaba kadagdalos ti balay. Saan nga pudno deta pare Oscar? Saan nga maaramid ti asawak ti kasta? Iso ba't ti ko tamaritas mo nga ron tinaggapuan na. Di mo amo no pudno no saan. Ang kaduan ng istoryain saan nga usustaw. Sa bagay, nainayunan da kami istoryada. Nala, marang saan ngagpaiso Ngayon bagaklaking ka, dito bagbagada. Sige. Amutin nga rin din, di katangag. Sa dito bayad na. Gawid ako, parang Oscar. Sige, inakalain rin, dito katangag. Ada ka gaya mon barok. O nanang. Naibagarabiyo. Ay, naibagarabiyo mat. Agi na nangangkan. Madamdaman to nanang. Uminumakbasit. Ni gayam Trina. Adda iti silid yaw. Kadwa na di kiti anak yaw. Mabaling ka diti Mabaling ka di sarita tananang. Anya? Maipapaniti anya barok. Kumusta kayo mo dito Ay, nasayaat mo't barok. Ay, medyo agkapsutak lain nga natabumakat mo't na taon. Ang kabailak mo't pailaan. Kumusta kayo mo't kini Trina nanang? Ha? Anya ti kahit mo sawin barok. Kumusta mo tilangan-langan nyo? Okay lang. Awang ka di ti problema itinagbaitan ka na kayo iti asawak. Anya ko ti problema may barok. Nukastawan. Awan mait. Saan ka di nga, saan na kayo mo lang tangsitan? Ay, saan mo't barok? Alang nga ron. Diyak nga ron, ingkas kaso tindanon kanyak ni pareng Oscar nga isistoryain ka nun di marites nga bastos ka nun ti asawak sipod idi simbangpet manipod abroad nga basbastusin na kano ti mismo nga inak ti mismo akatugangan na tunggal awanak iti balay mi. Sinaludsod kumit kininanang, awang ko na naman.
Ang imsaan lang nga ni pareng Oscar, tinakangigak deta nga banag. Adapay sa Bali, di karuba mi. Kat ada digiti insingasing da kanyak, nga no saan ko kayat apalot puten ti asawak, taamang ano din tumalaw mamin. Penkek kano, paniknekak, duktalek. Kasta nga rod, tinaramid ko kasin yung dati saan ko nga ibagbaga nga agawid ak. Dati saan da nga mapakadaan ti panagawid ko. Nga ti amuda ket kapampanaw ko, agim ti kinagpaisuhan na adak lang iti asideg. Nga agsiim, paliiwek, ti balay mi, no adda mapasamak nga sa Bali. Kaya't dito'y nga napaneknekakon kasin yung edita. Mangig ko mismo nga agkomprontaren ti asawak ti mismo nga inak. Ni, agsinsinong ba't dan samot din. Okay to kaya mo nga labaan, di sikat maglaba. Oh, masikuran ka gayam ka mo ring mi. Eh di labaam. Kasla ka lasing no? Hindi baga po niya nabanno ka? Ha? Labaat to na taa? Ay, wala nga din ibagbagak ka na ko. Saan mo ko may tantan na? Kita, sugarod, di ka sikat maglaba. Kasla ka ba ta perfecto ka? Bakit? Agpeso, ti asawak ni Nanang dito. Agsar salita. Nabugbugkawan ti asawak ni Nanang. Alababa amon, kalangaron tayo naglabaanan. Kat madadagal bigit lupot kung saan nga mapakalabaan ng nabayag na mayoper, anak ko. Isungaron din kalabaanin. Saan nagdadisturben? Sila kala perfecto nga babae. Sila kala perfecto nga tao. Isaan pagkakastak kaya't kung asawa na anak ko. Alaway, anak saan ka nga rin nagugong kayo. Saan nga mabalin dito? Tumalpas ka nga aglaba. Singan to may tagdalusin. Nakadildil ka man saan ka di? Ha? Di ba kami ka mo tagdalos? Saan ko mo nagtrabaho? Alaman nga rod. Paniknikam. Nasi ka tagtrabaho dito yung balay. Trina! Reggie, ay barog. Da ka magayang. Nanging ko ti amin. Reggie. Nanging ko ti kinabastos mo iti inak. Kas tagayam ti panagsasaom kinkuanan awanak. Imbaglaingin tada nang ibaga kanya. Kat pinaliiw kayo. Pinaliiw ka. Ay, Reggie barog. Alaman, itang mga pagsawaan ti inak. Ha? Apay, kanunungam ti inam. Kanunungag gaputasi ka ti bastos. Alawinin, ngamin perfecto ti inam. Perfecto ti pamilyayo. Bastos ka. Ni apay mo ka tinungpam ti asawam. Reggie, manok. Gaputa bastos si Suna Nanang. Basbastusin na ka. Rumbing na lang itong paag. Ay, saan, manok? Tinungpanak. Talaga rumbing na lang ang matungpa ka. Agpapada kaya amin. Agpapada kaya perfecto. Nameso. Istunan barok, baba. Barok siya kung nagpagpakaasikin ka. Saan mo nga dagran ni Trina? Umanaw ka. Umanaw ka dito nga palay. Diyak lang yung pagharap nga maaramid mo itikasta iti inak. Pumanaw ka talaga. Pumanaw ka. Saan ka pagtatakunan? Alay, tikiti ubing. Sana mabalin. Sana mabalin. Padasim nga lang tikiti ubing. Makanuan niya timaramit ko keng ka. Sana mabalin nga sa kulan tikiti ubing. Alay, tikiti. Saan mo alay ko lang. Barok, bebe, amaw. Trina, anak ko. Umadayo ka. Tiyo ka, titid ka na tikiti anak ko. Apay! Kapunta na kayo at perfecto ang pamilya! Perfecto kayo! Imbaglaengen ta dati may sakaruba mi nga nasingid a pagayam
ni Trina. Nga iso ti nangguyod king kuha nang imadayon iti balay mi. Kadya kamon ti si marunong nga napasamak may naramid da. Agam ti atap ko ket nagawid da iti lugar da. Lugar ni Trina. Talaga nga jak ipalubos nga maala na dagiti anak mi kasinyong. Malaksid ti kinabastos ti asawak. Iti trato na iti inak. Adapay digiti may bagbaga nga nagbaliw nga namin pinsan ti asawak. Kasla saaran nga nalimpyo ti panunot na. Nga adda dagiti gundaway nga makita da nga may maysa nga agsasao nga awammet ti kasarsarita na. Api nga di mo inamin kanyak idinanang. Ay na, Barog. Diyak la kayat nga agapa kayo nga agasawa. Unang kaketo nga kastalatan nararamidin na kada kayo. Sana mabalin. Barog, maawatak ti asawa. Anya kumat kaawat-awat kada iti nga ramid na nanang. Agbagtit gid din na. Nairamraman na kay payen. So nga, nakipalubos nga masid ka na di kita anak ko. Tamangan no, adadakas nga maaramid na kinkwana, kadakwada. Ay, Barok, tinapasama ka na yan. Barok, saan mo kumapinapanaw ti asawam? Adi mo mat amo no anya ti... Anya? Di mo mat amo no anya ti kasasaan na. Ha? Kanunungan nyo ka di? Dahil nga bastos nga babae? Nanang, saan nga pa nang kanunong kinkwana ng... Maditi inaramid mo, Barok? Gapot at tinungpak ti asawa. Nasaksakit pa'y digiti sa una kada kayo nanang ti panagtungpak kin kwa na. Ay na, kasano ka niya ibagaking ka? Naturog ka digiti anak yon. Anak mon ko namnanang. Anak yun ko na anak ko. Para kanyak at natayin ti inada. Ha? Reggie, Barok. Dahita ti kadadagsinan nga basol ti may isang asawa. Para kanyak. Dahiti bastusin da ka nga inak. Napipiyalaingin nga bastusin na ti asawak ng sika nga inak ti bastusin na. Baro. Nalaos ti gurak king kwa na. Naimatanga ka mismo. Ti panang trato na king ka. Saan na mo ta basol, Barok? Anya ko mat saan na nga basol, nanang? Ha? Ibagayo man? Saan na abasol tinapasamak ken kuhana? Ha? Uwain po no ti ibagbagada. Nga, saan nga nalimpyon di panunot ni Trina? Nanang, ipalubos yung latan? Ipalubos yung nga bastusin na kayo? Abangan o dangdangran na kayo pa? Kayat ko pa nga dangran na, Baro. Anya? Kayat ko pa nga pagsawsawan na. Anya di magbagayo na lang. Gabuta makunkonsensya ang anak ko. Ha? Ape ko makonsensya kayo, nanang. Gabuta dakil ti basol ko iti asawang Baraw. Di kayo maawatan, nanang. Di kayo maawatan. Ilawlawag yung man, nanang. Ape, anyat pakakonsensyaan nyo. Anyat di basol nyo iti asawak. Ay, Baraw. Saan na tibanag nga saan mo amo nga napasama kini Trina di abroad?
nga pag mangdududog launay tiriknak. Gabuta siyang timay sa rason no apay nga saan ka nakaawid di suna. Nanang, anya ti ibagbagayo. Naramas ni Trina, di abroad barok. Ngay di agpatpatulong nga ang gawin. Pangpangtaanin, tiya mo na. Angin nga mo ta pinilit ko nga agbat nga ang saan nga agawin. Nagbalay giti amo na nga nang ramas kinkwana. Impundo na kanyak. Imbaga namin kanyak baraw kat siya kundi pagimunbuntunan na ti sakit tinakim na. Hanya, aping atin na imbaga kanyak. Di na siguro amuno ka sa nung ibaga na kayong kabarok. Amang ano di mo nawatin pa hinumaamuam ti amin. Sana po doon tayo tananan. Ngamiso ti kunhan na barok. Babae ak. Mariknag no agsasaw ti pudno ti may isa pa na kababae. Nagbaliw ti asawam nga po iti padas na di abroad barok. Dakil ti basol ko. Iso nga. Bye-bye aglatan. Nga basbastusin na. Kaya't ko lang nga maipapas na't sagit tinakam na kanya. Nanang, nukasta. Nadagdagsin ka ayang ti sagsagabayan ti asawak. Buwan ba raw? Iso nga maawatak ni Trina. Maawatak. Iso nga ingka sukunin ti asawam. Ingka, kahit uri adyaman tinaduktalam. Aklunem kumati asawam anak ko. Gabutaan na ti basol takaday tanga napasamak kinkwana. Di na yung pagpangag ini ti panagpakpakaasi na katulungan tanga makaawin marok. Nanang, agrubata ka na lang. Tay nakunsukunin ti asawak. Kat sabi ko ma, saan pa nga naladaw ti amin nanang? Sabi ko ma. Idi dumano na iti balay with a family house da Trina. Simabat kanyak ti amana. Tatang. Dapela rupa magpakita barok. Ha? Kalpasan nga pinapanaw mo ti anak me. Tatang. Bayan na ko magpalawag. Dakil ti bindot ko. Kabuta jak amuti kinapudno. Uray pay. Saan mo ko mga pinapanaw adagos ti asawam? Asawa na kabaraw. Rumbing kumamit. Nga amuam no anyamit. Ti karirik na ti asawam. Dahil tangaron ti bindot ko tatang. Iso nga agpapakaasya ka na kayo. Umay konsukunin ti asawak. Tapno urnusin mi ti relasyon mi. Urnusin mi ti amin tatang. Nalain ka di uneg. Saritam. Kada tila ti bagak keng kabaraw. Diyo ko may palubos nga kumaro ti sitwasyon ti anak ko. Tatang. Amumat siguro. Naapektaran ti panunod ti asawam. Gapoy ti napasamak king kuala ti abroad. Ibagami king kuala idi ngay pudno na king kan ti amin. Agim nagpakpakaasi nga saan pa'y laeng. Tamangan ka no di mo maawat. No kasta amuyo tatang. Way na mume. Angin mangnamnama kami. Ngay tatak kadin na kayo nga pamilya na. Kaya nagsublimot lahat dati nga limpyo ti panunot na. Ang kastoy mo tinapasama. When nagbindutag tatang. Naskin ka nga tulungak ti asawak. Gaputan kasapulan na.
Sagit nga siya pa amismot ng papanaw ken ko ano. Agyaman nagtatang. Alay kang nga rodan, takasaritam. Ay worm. Kat aramitem ti amin. Tapno maornos ti amin kada kayo. Uwin tatang. Ikarik tatang. Ikarik. Kasta nga ro tinapasamak kasin yung naalukoy ko tirik na ti asawag. Nagpakpakawanak. Nagpakpakaasyak. Ken naiyawid kumetlaeng isuna. Ket dituyen nga nagbaliw ti tratar ko ti asawa. Nagbaliw met ti garaw ko ta no idi ket kanayon nakagbiyahe nga awalak iti duwa ta lungaal daw. Saanen? May saal daw lang takabayagan nga awalak iti balay mi. Nga adda ti nasingid nga gayem nga binilin ko nga kanayon nga lat nga mapansumarong kari di balay mi. Tayong kaso nga damadi nga aramid uno adamadi nga mapasamak. Adda nga aganawa uno adda nga ibaga kanya. Adda di kiti mangibaga nga agpa-counseling kami. Ngem saanen ko nada. Tadin di madlakayat ni Trina. Bang namnama akasin yung nga mapukaw to ti trauma wenno anyaman ti nga sagsagabaen ni Trina iti bagina iti panunot na bayat ti panaglabas ti panawen. Nabit pa'y dahil yung napasamak sa diwa pa'y laeng ti amin. Sakit na iti laeng kalabes nga naipadamag dati mesa nga OFW nga inuram da nga nakirelasyon iti amo, anak ti amo na nga masikog pa'y gaya. Kasla nagsubli iti lagip ti asawak na di napasamak mo't kengkwana. Kaya naging gaita kasin yung burbur siya pa'y lakanyak. No anya ti rumbeng nga wino kasasayaatan nga aramidik bilang asawa. Tapno agsayaat ti kasasad ti asawa. Inaramid ko mo ti amin. Iserbiak tunggal ladak ti balay. Iserbiak. Nakalala ilo ak kengkwana. Isagutak. Nung agawidak. Adalat pasalubong ko kengkwana. Dagiti anak ko. Binagbagaak. Agsingsingpit kay anak ko. Di yung pag-uungtin ni nanang yung. Uwin ko na damot. Katimbag ta nasingpit mo kit didikita anak ko. Kaya madalata dagiti gundaway nga agmalmuleng-leng ti asawa. Nga no kasaritak. Di nga sumungbat adagos. Santo lamasingan no tapikik ti abaga na. Oh, panpanunot ka man tinaunaykan bakit? Pagbalidim namin nga busy ti bagim. Ha? Dala na lagip ko. Hindi nga ro ti Madina. Mahilig ka nga mga lagip. Kit, dadigiti saan nga naskin nga lagip impay. Ginawan ti pagdanagam. Lipaten tan tinapalabas. Mga baruanan ta bakit? Sana pulos nga nagbaliw ti panagayat ko king ka. Tandaan am dayta. Sapay ko mata, agsubli ti dati aganahigay kinaragsak mo. Sapay ko ma. Kahit bumawi aking ka. Ititong palbiyag ko, aramidik ti amin bakit? Aramidik ti amin, tapno maparagsak ka. Talaga. Uwin. No, abay. Ikit ko lang na paragsakin na. Ha? Aping nga guyudin na. Parang sa akin naknarod. Inta na. Tandiya kwarto. Tan, binugwam. Saan pa eh? Bawo. Abay. May ka dito eh. May ka. Bakit? May ka na. May ka. Ha?
Matalastas laeng da dyan mga kasi. Ang tipod no, ti siya seryoso. Anya ka diti rumbeng nga ramidek tapno no agsubli ti dati nga kinalimpyot panunot ti asawa. Wenno agsubli ka dipay nga ta. At nakadipay namnama dagiti nakapadas ti kasi nga nakasasaem nga pasamak nga agsubli ti dati nga normal nga panagpampanunot da. Nga kasla ti maminpinsan nga mapukaw iti lagip da ti amin. Ket ituloy da ti biyag da ag-move on da nga kasla awan lahing tinapasama. Dagita ti mang burburibor ti panunot ko kasin. Ket sabi ko tamay kandak iti balakad. More power to your program kasin yung sabi ko matadupay ti matulungan yung agproblema kas kanya. Agtultuloy ko dahito nga programa. Babaen iti kinasaya at ti panagpuspuso dagiti tumultulong kada kayong sponsors. Kaya't agyamanak ti anos mo. Kaya't sabi ko damot na pidod da nga ada liwliwaken pagsarmingan ti biyag nga dagiti padak nga dimngeg. Tingarod ag problema pagayam mo, Reggie.